Yaratqan jón-josaq sorap halıńnan. Qusıń qayta ushqan ne dút-qalıńnan? Hár xalıqtıń da bar bir ázzi tamanı. Qaraqalpaq ekenińizden nalınbań. Elden, jurttan erek júrip kim utqan? Hár bir shańaraq tirek tapsın uwıqtan. Maǵrib, mashriqqa iz salıń, biraq qaraqalpaq ekenińizdi umıtpań. Meniń babalarım qaraqalpaq tilinde sóylesken. Meniń ata-anam qaraqalpaq tilinde tanısqan. Olar maǵan qaraqalpaqsha sóylewdi úyretti. Quday qálese, meniń áwladlarım da qaraqalpaq tilinde sóylesedi. Húrmetli qaraqalpaqstanlılar, húrmetli qaraqalpaqlar, qaraqalpaq tilinde sóyleseyik. Qaraqalpaq tilin áwladlarǵa girbińsiz, joǵaltıwlarsız jetkereyik. Ana tilim, sen basqadan ayırma. Sen turǵanda men ádewir shayırman. Sonsha qatal súrginlerge joǵalmay, bul kúnlerge jetkenińe qayılman. Bárshe qaraqalpaqstanlılardı, bárshe qaraqalpaqlardı Qaraqalpaqstan Respublikası qaraqalpaq tiliniń til biyligin alǵanınıń 30 jıllıq bayramı menen shın júregimnen qutlıqlayman. Húrmet penen, Baxtiyar Jumataev, Nókis qalasınan.